это было как завоеватели. Yani المحتلين. Потом у нас это появилось. Сумма, يعني, булгары, татары. عندما и у нас и сейчас мощные движения есть. Говорят, мы не татары, мы булгары. Среди национальной интеллигенции. У нас история настолько уже известная. Утвердилось название татар за нами. Конечно, абсолютно правильно сказали, когда татаро-монгольская лига шло, там был передовой отряд, это действительно были татары. Но потом они, когда, они же закрепились после огромного захвата территории, بعد احتلال المساحة الطويلة на бассейн الشاسعة. Вот почему потом произошло في المساحة الأرضية. طبعا هناك تم اختلاط الشعوب. Непростая история. وهذا التاريخ ليس سهل. У меня есть свое видение. أما لدي رؤية خاصة سعودية لإقامة دولة المملكة العربية السعودية ولكم تاريخ ممتع وكانت هناك يعني تطورات تغيرات مختلفة كان كل شيء ولكن كل هذا حدث في إطار الدين الواحد ولكن لم يكن هذا الشيء في بلادنا عندنا كان أمرا صعبا عندما هاجم التتار المغول هم كانوا وثنيين لم يكونوا المسلمين ثم почему булгарское государство принял раньше всех ислам 922 году اعتنق الدين الإسلامي قبل الآخرين في عام 922 ميلادي كانوا هم الوثنيين ну, может быть, нам даже не удается учитывать все факторы, когда мы оцениваем исторические события. ولكن عندما نقارن الأحداث التاريخية لا نستطيع أن نأخذ بعين الاعتبار كل الأشياء. Мы с удовольствием приглашаем вас. نحن мы хотим, значит, ну, экономические конференции, финансовые мы будем проводить нынче летом. نحن نقدم لكم بكل سرور دعوة للمشاركة في المؤتمر الاقتصادي مع в то же время я сегодня своим выступлением сказал, мы готовы, значит, собрать и научную конференцию. أنا قلت يعني نحن مستعدون لتنظيم المؤتمر العلمي يعني في حدود мы сейчас уже во многом يعني التعاون روسيا والعالم الإسلامي. В этой части. Тут нет никаких препятствий, только мы должны заниматься. لا توجد هناك أي عراق أو معوقات. يجب علينا أن نفعل هذا. И по научную конференцию такую организуем. نحن إن شاء الله سنقوم بتنظيم المؤتمر العلمي. И когда меня спросили, значит, عندما سألوني, действительно, республика использует ли свои доходы? Да, بالنسبة لاستخدام الدخل الوطني для решения социальных задач. لحل المسائل الاجتماعية. Мы, значит, наоборот, пополняем бюджет Российской Федерации в России. لا يوجد لدينا دين إنما نحن نقدم للميزانية الفيدرالية لروسيا الاتحادية. Субъектов, это как Москва, Санкт-Петербург, Татарстан, являемся донорами. يعني كل يعني 12 المنطقة موسكو وسانكت-بطرسبرغ وتاتارستان نحن ممولين الميزانية где бы человек ни жил, сетевой газ через трубу. وشبكة أنابيب الغاز المتوفرة في كل بقعة من أرض Татарстан. وهذه الجمهورية الوحيدة تم توفير التأمين بالغاز إجماليا. نحن бесплатно сделали людям. Бесплатно ветхие жилье ликвидировали. نحن يعني قمنا بالقضاء على المساكن الشعبية البيوت ليس القابلة للعيش وقمنا بتأمين المساكن لهم وهناك ظروف خاصة لجزء من الشعب المحدود الدخل لет мы это предоставляем.
ونقدم قروض طويلة المدى، القروض الامتيازية. وقدمنا حوالي 9000 شقة مجانية للمحتاجين في الجمهورية. Исходя, имею из этого. Но в части того, что это, значит, как говорится, тема большой политики. Политики в отношении того, что, какое отношение, значит, к тому, что от России о возможном размещении системы ПРО на территории Чехословакии и Польши. Ну, кому понравится, если около носа, как говорится, политик. Я являюсь одним из сопредседателей ведущей партии в России, Единой России. أنا كأحد السياسيين أنا يعني رئيس مشترك للحزب القائد في قائد الحزب القائد في مع العمدة الروسية لوشكوف، ونحن نظمنا حزبا قائدا. Члены мы высшего совета этой партии. Нахну ада мажлис аля лихаза алхасб. Я в курсе всех этих. Ана табан аариф куллу хазихи алахдас. Я должен сказать, что Россия обязана и обеспечивать свою государственную безопасность. Это же огромный кредит. تقوم بتأمين حماية أراضيها والأراضي الواسعة الغنية ومن لا يحمي أراضيها وثرواتها نحن أي كل واحد يحترم نفسه ويقوم بذلك ونحن نحترم أنفسنا меры примет, безусловно. Это يقوم الحلف الأطلسي بوضع درع الصواريخ هناك. Россия تقوم باتخاذ الإجراءات المقابلة. обороноспособность России. والآن روسيا القادرة لتقوية قدراتها الدفاعية. послушайте, не послушайте, тогда значит просто успевать надо в части технического прогресса. Быть готовым себя создать все эти системы. Россия кадра ли тауфир тақадым тақни. И будут. Будут. Что делать? Сильных уважают. Но искать надо весла. И достичь надо взаимопонимания. ولكن لابد من الوصول الى التفاهم. Там Соединенные Штаты или как, ну это вы знаете. Влияние Соединенных Штатов это немалое. وتأثير الولايات المتحدة يعني غير قليل في كل العالم منها في العالم العربي. Вот, ну то же время, значит, захватить, понимаете, отдельные страны и попытаться устанавливать как они называют свои принципы демократии, это неприемлемо. احتلال الدول الأجنبية وإقامة مبادئهم الديمقراطية كما يسمونهم هذا أمر غير مقبول. Это режим или что? Ну, если этому народу нравится. طيب هذا النظام يعجب شعبه. А если есть традиции? وهناك تقاليد. Есть культура. وهناك ثقافة. Сложилась веками. يعني Америка это новый мир. الموجودة من عدة قرون. В Америке история. الولايات المتحدة الأمريكية هذه دولة جديدة وهي بعيدة عن الثقافات والحضارات القديمة هي دولة جديدة. Там в своё время собрались очень инициативные люди. وصحيح бросили все поехали в новый материк. Это генный уровень, конечно. أصحاب المبادرة وتركوا كل شيء واجتمعوا. Смелые. وطبعا هم شجاع. Это действительно фактор он есть. وهذا العامل موجود. Дают право диктовать все. ولكن يعني لا